Aita, Selina ad Elisa Gasparin, dallas treis soras dall'Engiadina che fan biatlon han ils biars gia udiu. Oravontut perquei ch'ellas han pil mument grond success en lur sport ad ein era Sochi als giugs olimpics d'unviern. Mo biatlon, tgei ei quei propi per in sport? Il biatlon ei ina mischeida da dus sports, cuorsa liunga e sittar. En tot datti sis differentas disciplinas, numnadamain la cuorsa singula ed il sprint, la persecuziun, il duel direct denter ils atlets, il start da massa, la staffetta ed il mix, nua che umens e dunnas fan ensemen la cuorsa. Mo nus lein inaga mirar pli exact il sprint. La differenza denter umens e dunnas ei cheu en la distanza. 10 kilometers tiels umens e 7,5 kilometers tier las dunnas. Ils atlets partan mintgamai persuls a quei en intervals da 30 secundas. Suenter l'emprema runda fa cuorsa liunga vegn iu el stan da sittar. Ils atlets schain giu ed emprovan da tuccar ils tschun puncts. Per mintga sia ch'el tocca buc, sto igl atlet far ina runda da castitg da 150 meters. Vinavon vai en la proxima runda da cuorsa liunga a lu puspei sittar. Mo la secunda gada ston ils atlets star sin peis. Tuccar la noda ei aschia bia pli grev. A cun mintga runda da castitg vegn ei pli grev da far in bien temps. Pia ch'ins drova il biatlon ina buna cundiziun, concentraziun e buna gnarva.